Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añára zati báiyain, baf báiyain, onorá beggún bála asó buli acá gorír. Maa boinain, baf báiyain, zedún niki social media mazé, online platform mazé ham goródde báiyain, becá beci cúkuriya, hás gorí zedún niki añárar online or mazé, TikTok or mazé, Facebook or mazé, YouTube or mazé ham goródde maa boinain, baf báiyain, content ókkol toiyar goródde báiyain, becá beci cúkuriya gorír, hás gorí onorár montú aigiyói kessú zoruriya báiyain, aijja ekkán ekkán kúci laiggé báiyain. Tóile kiyólla goijjé gile Bormar mediattú de asé aijja céñ céñ lallán gorí óre hotá hoói diyé. Tóile hás gorí óre onorá, kessú hotá onoráre buzái dim buli óre acá gorí, eçé tá abas to betella hoói fúnai no fare, boro gorí ID wá lal gorí dibo laibo. Te étolla onorár montú kessú nize zubane hoibólla aigiyói. Ziyán niki ekkán Mondhúr uttore ziyán mamela añárar Arakan Rohingya Salvation Army loi solerá, mamela yiánor torfóttu Bormar mediattú, kette mediattú, de Mogor mediattú kessú hotá tuli ainné. Tóile eçé TikTok or mazé abas, baáre abas gola dile mottor lal gorí féle ID añárar hono ekkán betala mikká maijjó. Aijjó eddur service no óiyo, gura ID ise ubor mazé de tuli no farir, tula bon gorí dibo lage. Te íba ID dhoóñr mikká ma óil, 12-14 házar óil follower. Tóile íbar mazé tuli no farir hísabe íba amottu noiya create goijjé dua. Hás gorí ze báiyain de ador muhábbot goródde báiyain ekkán faille oinno mikká share goijjó, support goijjó. Faille duwá uggwá duit tuit mari óre ekkán mou mikká tuli farano saiyó na. Tóile hás gorí onoráre hotá lamba no gorí, hotá asól hotá ziyán asé yían aññí hoi félai. Bormar mediattú aijja goto hailla tuli diyé. Te tará hoitó saádde ki, en goijjé gile ziyán niki Mondhúr uttore 1 tarikor mazé ziyán niki añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye gáñthi maijjé, yíanor mazé de asé 80 zon manúic accíl, 80 zon manúicottú háit zon ófrok ekkuare híyan mazé ódor mazé mari félaiyé, aró de asé 20 zon de asé dhaire háiye, duk faiyé, ar kessú dháiye ói hénkor. Beci kúci laiggé báiyain hóbor fúniyóre, añáttu kúci laiggé, onoráttu fúnile kúci lagibó de nile kessú mamela. Tóile hétolla fura Rohingya zati zedún asó beggúne nizor hókkor báiyaindóre íkka nozor do, híkka thiañ foicá do, híkka mal samana do, hítarar hóbor goríle ó taráttu hon, tarár hon surote añáráttu modot gorí faijjum, thiañ di fari, foicá di fari, zubane fari, demake fari, ze ziyán loi fari, yían loi óre taráre modot gorí diba buli óre acá gorír. Aró tará hoitó saádde ki, tará mou mikká, ziín niki fosímor dec asé, iínottú beggún góliyoré de asé, ARSA r hás fíniyóre, Rakhine Breni yíanoré de asé, saf gorí gili félaibó héen hoiyóre de asé, tará hotá mediar mazé tuli anér. Hotá buzí faijjó né? Te aró de asé, añárar bocómozi Ataulla sábe de asé, mesej diyé buli hoór Mog bagire, tuáñra sóore bore añárar Arkan yían eri di félo héen hoiyóre de asé mesej diyé hoór. Tóile kiyólla eçé Borma hotá fúnani abar edde iín de asé abas bar, ekkán gorí abas goríle mottor eçé lal gorí di féle ar pus gorí no fari. Étolla tuáñrar abas fúnani abar edde aññí. Tuáñrattú fura detail fúnto mone hoilé, YouTube ot zaiyóre fúni fariba incállah dua. Eçé zaiyóre cúndor gorí fura assá adda assumai hotá eçé buzái di, onorá héntu zaiyóre fúni fariba. Cúkuriya báiyain, fura Rohingya zati beggúne dua goró. Allaye de asé añárar hók, añárar din ne din añára loi faijjum de yían dilor mazé ummait rakíba, honikka dil man cóñço no goríba, ar de asé online or mazé hoijja hoijja diyóre de asé tana-tani no goríyum añára zonore zone. Ji, ji, bec kom óile maf gorí diyum. Toi hotá lamba ói zargói, aññí barir mazé fura dir, bec kom óile maf gorí diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.